Hoy otro madrugón. Subimos a Kurtzebarri. No sé si vamos a tener nieblas bajas, pero vamos a hacer el intento. Ayer llovió un poquito y con la humedad creo que se van a formar. Entonces vamos a intentar a ver si pillamos algo hoy. Poco a poco para arriba, que vamos justitos de tiempo. Vamos para arriba.
Hoy es el día típico que sales de casa sin saber mucho cómo va a estar el tema. Tienes previsiones, pero tampoco tienes nada seguro. Y según vas subiendo a la montaña, vas viendo que hoy va a ser. Y la niebla está a subir, subir y subir. Todavía le quedaría media hora o 3/4 de hora de fotos, pero yo me tengo que ir a casa que voy justo. Desloratu da horren oparo urria. Txarrenari onena, atera diozu zaurietan musu. Zertzean zu minari aurpegian, ez zurrari egia.